Madam, misie, bonswar. Anou al get bann tit. Bann zone imid ena enn rol inportan dan proteksion lanvironnman. Dan sa zournal la, nou al Petite Rivière Noire, kot nou pou trouv kouma sa bann marekaz la an danze. Enn pli gran nonb kategori anplwayer pou kapav benefisie led Leta pou fer peyman 14em mwa ek konpansasion salaryal, parmi ena bann sindika ek bann asosiasion relizie. Bann lotorite pe kontign zot bann inspeksion dan bann diferan bazar atraver Moris. Nou ti al dan bazar Flacq, kot pou pran bann mezir pou konfor bann klian. Nouvel deor bann drwa de dwann ki inn inpoze par Lamerik lor Kanada pou ena bann konsekans reel pou bann klian amerikin, selon Premie Minis kanadien. Bann zone imid, se bann ekosistem ki esansiel, ki abrit enn ris biodiversite ek zot zwe enn rol inportan dan prezervasion lanvironnman. Dan Moris, trwa sit inn klase Ramsar akoz zot linportans ekolozik, Ile aux Aigrettes, Pointe d'Esny ek Park Nasional de Bras d'Eau. Me bann lezot plas kouma Petite Rivière Noire pe fer fas a bann challenge kouma devlopman ek polision. A lokazion de la Journée mondiale des zones humides, nou al get ansam linportans de zot prezervasion. Enn zone imid, se enn lespas kot delo li prezan de manier permanan ou tanporer, kouma bann mare, bann mangrov ou bann etan. Li filtre delo, li prevenir bann inondasion ek ena osi enn biodiversite ris avek bann kristase, bann pwason, bann plant ek bann zwazo migrater. Krisial pou bann peser, sa bann zone la, zot ofer bann kondision ideal pou reprodiksion, krwasans ek proteksion bann ti pwason avan ki zot al dan losean. Pourtan, sertin sa bann zone la menase par konstriksion ek devlopman infrastriktir ki pre. Enn sitiasion ki inkiet bann peser. Ena plas ki ti ena mangiye, mo trouv bann inn koupe, sa inn retourn normal, ou va dir pa ti ena mangiye. Ena mwins zwazo migrater ki vini, zot pa preske vini, master, bann zwazo la. A Petite Rivière Noire, ena bann plastik ek bann debri ki pe anvayir enn zone marekazez sitie a proksimite d'enn santie. Avan, li pa ti koumsa avan. Anfin, ti dan bwa la. Ti pe nouri kale, ti ena bann ti pwason. Aster mo trouv ena batiman pe ranze, tousala. Kan fer konstriksion, sa bann siman, lapintir, zot kase, zot refer, zot rezet la mem. Kan li pe fouye la, ena delo ki pas la, delo la sorti la, li sorti dan lamer. Boukou lakaz pwason detrir. Moris abrit trwa sit Ramsar klase zone imid dinportans internasional: lestuer di Rivulet de Terre Rouge, Park Marin Blue Bay ek zone imid de Pointe d'Esny. An sa lazourne mondial bann zone imid la, tem Protez bann zone imid pou nou lavenir komin rapel lirzans prezerv bann ekosistem ki frazil. Led finansier de Leta pou konsern enn pli gran kategori bann anplwayer ki gagn bann difikilte pou fer peyman 14em mwa ek konpansasion salaryal 2025, ek Konsey de Minis inn aprouv promilgasion Income Tax Financial Assistance for Payment of Special Allowance Regulations 2025. Parmi bann nouvo benefisier, ena bann organism relizie, bann sindika, bann institision karitativ ek bann ONG ki anrezistre avek Fondasion Nasional pou Inklizion Sosial. Plas a bann detay avek Madvi Jagannath. Bann operater ki angaze dan sekter business process outsourcing, bann servis sekirite, bann servis netwayaz ek konstriksion, zot dezorme elizib a enn soutien finansie pou peyman boni 14em mwa a zot anplwaye. Li parey pou bann lantrepriz lekel zot sif dafer pou lane 2023-2024, li pa depas 750 milion roupi. Sa desizion la de Konsey Minis, li inklir osi bann institision karitatif ek bann ONG ki anrezistre opre de National Social Inclusion Foundation, bann lorganism relizie ki anrezistre, ainsi ki bann sindika. C'est une très bonne décision parski se la premie fwa ki pe tann lame ver bann sindika. Nou pena reveni, nou kotize ant nou e se pran sa mem ki nou pey bann anplwaye. Ena plizier federasion ankor ki anplway bann personel, ena bann typist, klerikal, ena gardien, ena tou bann messenger dan bann sindika. Nou trouv sa enn tre gran avanse. Nou, bann sosiokiltirel, nou depann direkteman avek sibsid ki gouvernman donn nou. Li enn gran zafer ki le gouvernman pe fer pou ed bann sosiokiltirel e li pe pey le 14em mwa e li pe ed nou finansierman. Bann anplwayer an difikilte pou kapav osi gagn enn led finansier pou peyman konpansasion salaryal 2025, aplikab de zanvie a zin 2025, pou bann anplwaye a plin tan e lekel zot saler de baz li pa depas 50 000 roupi. Bann lotorite pe kontign zot bann inspeksion dan bann diferan bazar atraver Moris. Apre Rose Belle, Mahebourg, Triolet ek Goodlands, bann lotorite ti al dan bazar Flacq, zot inn trouv enn problem aerasion ek bann infrastriktir ki dan enn move leta. Ajagan Rangan ek so lekip ti osi sir plas pou enn konsta. Enn marse bien konble sa dimans gramatin la dan sant de Flacq. Bann abitan aste legim fre, frwi, laviann ek enn vas gam prodwi textil, antrot. Kouma bann pri bann legim, linfrastriktir sa marse la pe interpel bann dimoun. Grandi inpe bann lespas ant bann latab la pou ki dimoun kapav sirkile, sirtou kan devan laba kan bann personn pase, sirtou kot morso pomdeter, zwayon, li ase sere. Get kantite dimoun, get saler e bizin fer enn demars ameliore. Ler aerasion, li inportan, li inportan. Plizanpli pe fer pli so, vremem pena ase lespas pou dimoun sirkile dan bazar. Li fer tro so dan bazar la, e li extra crowded. Get la, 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 la. Letan la so, me pe fer so. Nou piblik, nou pou vini, nou pou sorti, me sa bann marsan la. Bann doleans bann viziter inn ariv ziska bann lotorite. Fire certificate bizin ena dan tou bazar. E pou gagn fire certificate, bizin ena enn norm. Par isi, aerasion pena. Nou trouv nou, ena boukou bann marsan ki inn anpiet dan pathway. Sa osi, sa bizin diminie. Ena bann illegal construction, ena bann illegal hawkers. Tou sala bizin met enn lord. E si bizin kapav reloz zot sertenn plas, nou pou fer li, ki zot tou travay bien ansam avek enn kolaborasion. Bann komersan swete ki amelior sistem aerasion. Kan lapli tonbe, gagn enn siklonn, mo tou lartik mouye, mo bann bwat soulie tou fini kase. Be nou bizin ramase, reinstale, reramase, nou bizin kouver. Nou bizin nou koulwar inpe larz e, si posib, get kouma lalimier mem nou pena isi. Bann lotorite pe pourswiv linspeksion bann lezot bazar atraver lepei dan bann prosin zour. Dan bann nouvel deor, Prezidan amerikin Donald Trump inn sign enn dekre ki inpoz bann drwa de dwann 25% lor bann prodwi depi Mexik ek Kanada. Bann drwa de dwann lor Kanada pou rant anviger mardi. Sa dekre la, li inpoz osi bann drwa de dwann de 10% lor bann inportasion depi Lasinn. Premie Minis kanadien Justin Trudeau dir ki sa mezir la pou ena bann konsekans reel lor bann klian amerikin. Prezidan amerikin Donald Trump finn dekret bann drwa ladwann lor bann inportasion depi Kanada, Mexik ek Lasinn. Bann inportasion mexikenn ek kanadienn, zot soumet a bann drwa ladwann 25% ek bann inportasion sinwa a bann drwa 10%. An repons, Premie Minis kanadien Justin Trudeau finn anons bann kont tarif 25% lor bann prodwi amerikin. This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American people. If President Trump wants to usher in a new golden age for the United States, the better path is to partner with Canada, not to punish us. Prezidant mexikenn finn ordonn a so minis lekonomi pou inpoz bann drwa ladwann ek bann lezot mezir kont Lamerik. Sa bann mezir la, zot viz a defann bann lintere Mexik, selon Claudia Sheinbaum dan enn mesaz ki li finn pibliye lor rezo sosial X. Minister sinwa komers finn exprim so mekontantman ek so pozision fas a desizion Lamerik. An repons, Lasinn pou port plint opre Lorganizasion Mondial Komers e li pou adopte bann kont-mezir korespondant pou sap fermeman so bann drwa ek bann lintere, selon enn portparol dan so minister. Mexik, Kanada ek Lasinn, zot trwa premie partener komersial avek Lamerik ek zot reprezant touletrwa plis ki 40% total esanz de bann marsandiz. Sa lane la, Thaipusam Kavadi pou selebre le 11 fevriye, enn selebrasion an loner die Muruga, enn lokazion pou bann fidel pou temwagn de zot adorasion pou fis de Shiva ek Parvati, ek bann fidel pe gard karem 10 zour. Bann devo inn koumans sa peryod la avek seremoni Kodietram ki ti fer dan bann kovil azordi gramatin. Pou ena osi bann lezot seremoni azordi aswar. Ajagen Rangen. Devi Gounden koumans sa dimans gramatin la avek lapriyer. Zordi, premie zour karem pou Thaipusam Kavadi. Nou aroz enn tipe delo safran partou, nou pirifie nou lakaz partou. Lerla nou pou koumans nou lapriyer. Ti ena seremoni Kodietram dan sa kovil Petit Verger la. Pandan sa 10 zour la, bann fidel priye pou demann lagras Mourouga, enn gran moman de ferver. Nou leve lematin, nou demann sa benediksion la avek Mourouga pou nou al travay, pou nou lafami. Sokalingam Meenakshi Ammen, parmi bann kovil ki pou akeyir bann devo toule aswar. Ki nou demande, se ena enn koordinasion, enn koordinasion ki fer ant tou bann stakeholders. Pandan sa letan lapriyer la, trwa artis oriziner sid de Lenn zot Moris. Se bann profesionel ki sorti Tamil Nadu, nou apel zot bann Auroville. Zot pou lir bann verse de Tirupugazh dan tou nou bann kovil, kot nou pou fer nou bann lapriyer dan lasware pandan sa 10 zour de karem la. Mourouga li reprezante asiz sir enn pan ek li port enn vel dan so lame. Ant 2014 ek 2020, plis ki 1900 ka kanser kolon inn anrezistre dan Moris. Aster bann deteksion pou kanser pou vinn pli fasil avek litilizasion intelizans artifisiel. Enn doktoran depi Liniversite de Moris pe devlop aktielman enn lozisiel an kolaborasion avek Minister Lasante ek bann institision internasional. Sa lozisiel la, li pou kapav detekte bann polip pou transform fason ki bann dokter diagnostik sa maladi la. Adrien Valère. A Moris, bann spesialis an koloskopi ek an andoskopi resevwar toulezour plizier pasian. Sertin ena bann polip, swa bann timer benign, souvan lie a bann risk akri kanser. A Liniversite Moris, enn proze viz a detekte sa bann polip la gras a lintelizans artifisiel. Nou pe fer bann aplikasion, nou fer enn masinn fer mem travay ki enn imin pou fer. Lopital ena enn gro burden lor nou medical system. Poukwa nou pa servi teknolozi, poukwa nou pa servi, kouma nou dir, intelizans artifisiel? Depi dan sa video la, nou kaptir bann imaz. Avek sa lozisiel la, kan enn dokter telesarz enn zimaz, li kapav imediatman kone si so pasian ena polip. Zimaz la vinn kouler rouz ek li indik enn nivo sertitid eleve. Dokter la, li donn sa model la, sa zimaz la, e li return li as enn polip e li montre li, ok, polip la, se par isi la. Sa louti la pou amelior rapidite ek presizion bann diagnostik mediko. Nou pe sir ki, ok, nou model, li pe kapav detekte, ben, par exanp, enn polip. Donk, sa se bann first step, e bann next step, se definitivman, se nou pou fer li vinn enn real-time system. Donk, kot nou pou kapav, dizon, inplimant li dan lopital, kan enn dokter pe fer so kolonoskopi ou andoskopi. Donk, li asiste li diran sa diagnostik la. Enn avanse mazer pou medsinn a Moris, sa proze la ouver lavwa a bann nouvo aplikasion intelizans artifisiel dan deteksion prekos bann maladi. Nou koz aster la lor lit kont trafik ladrog, gouvernman pou san pitie kont bann baron ladrog. Se propo depite Ehsan Juman. Sa lit la, li konsern tou dimoun. Nou finn koz avek li konsernan enn video ki linn poste lor rezo sosio, akot li pe denons itilizasion de enn lakaz dan so sirkonskripsion pou konsomasion ladrog. Sa video la ki finn tourne merkredi dernie finn poste lor paz Facebook depite Ehsan Juman. Li finn al dan enn lakaz dan Plaine Verte kot li dir bann zenn ti ape zwenn pou droge. Mo finn donn leton. Mo dir zot tou, donn zot koudme dan kapasite ki zot ena, denonse. Mo finn desann, mo finn koz avek bann zenn, bann toksikomann, mo finn konsiantiz zot e mo finn met an gard e mo pe dir bann baron de ladrog, fer atansion, nou pou san pitie, parski zot pe touy nou bann zenn. Apre ki li finn alert lapolis, l'ADSU finn fer enn desant landime e ki sa finn debous lor larestasion propriyeter lakaz la, enn pint 42 an, ki koni kouma Kotomili. Li akize ki li finn permet itilizasion so lakaz pou konsomasion ilegal bann ladrog danzere, Enn lot abitan landrwa ki ti prezan finn arete an posesion enn sigaret kot ena kanabis sintetik, ena osi enn bong ki servi pou fim kanabis ki finn sezi. Depite Ehsan Juman swet ki tou dimoun inplike dan sa lalit la. Se enn konba kot nou bizin sosiete sivil, lapolis, gouvernman, ONG, nou tou bizin travay, met latet ansam, get dan mem direksion. E mo sir, si nou tou travay dan mem direksion, nou pou ariv a bout de sa fleo ki pe ronz nou sosiete la. Se enn reportaz de Migan Ponapanaiken. Pou rann enn omaz a lapres morisienn, ena enn expozision Lagazet Lontan dan Plaisance Shopping Village dan Rose Belle, enn lokazion pou bann Morisien pou dekouver bann ansien lagazet, enn zafer ki finn vinn rar avek bann piblikasion online. Sa expozision la, se enn inisiativ Gurudut Chuttoo. Le Bien Public, sa kopi la remont a 1888. Avek Le Cable, li fer parti de sa bann lapres ki zordi finn disparet. Bann seki pas par sa sant komersial la pe pran enn moman pou kontanple sa koleksion la. Expozision la, li inklir osi bann foto depok ki fer rapel enn er ki'nn fini. Wi, lontan, mwa, se zournal, enn lepok ti enn CNA, ti enn Morisien, ti enn L'Express, ti enn National. Apre, mintnan, Le Défi, Matinal, tousala, e nou gagn bann informasion. Mo ankor rapel kan 85, kan bann la ti met lagrev, CEB ti met lagrev, zot anvi kone ki pou arive. Morisien ti pe sorti la. 3 er, mo krwar pou gagn Morisien sa 4 er. Dimoun galoupe met lake. Enn 100 dimoun met lake pou gagn sa. Konbien sa? 5 roupi sa. Pe vann zournal Nation, Advance, CNA, Mauritius Times, preske tou sa bann zournal mo ti pe vande kot mwa. Ti ena klian pou sa preske toulezour. Fil o mezir letan, kouma dir, lane par lane, li koumans diminie. Finalman, nek Advance ti reste ek Nation. Sa osi alalong, sa osi finn fini. Lapres morisien finn fet sa lane la so 252 an lexistans. Nou trouv parmi sa lo la enn reprodiksion premie zournal Moris ek osi bann zournal an plizier lang ki reflet nou sosiete miltikiltirel. 252 ans de la presse mauricienne, e nou rann omaz mem bann tipograf, bann reporter, bann zournalis, bann fotograf, mem bann marsan zournal. Enn fason, nou le, kouma dir, dir zot mersi, parski li pa fasil pou pran informasion sorti dan enn plas pou amenn li devan ou, swa dan ou salon, swa lor ou latab dan enn zournal. Zournal, li pou res touzour vivan e nou bizin kontigne ankouraz nou bann zanfan, nou bann ti zanfan lir bann zournal. Enn pase rekonpoze ki pou res a laporte di piblik ziska mi fevriye. Nou fer aster la enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, bann niaz dan sirkilasion depresion tropikal pe inflians tou letan lokal par moman. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou niaze avek bann lapli intermitan ki pou kapav vinn for demin, akonpagne avek loraz. Tanperatir minimal pou varie ant 21 ek 23 degre lor plato santral e ant 25 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Demin, tanperatir maksimal pou varie ant 25 ek 27 degre lor plato santral e ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi nor-est lor 25 a 35 kilomet er, avek bann rafal ki pou kapav ariv ziska 70 kilomet er dan sertin landrwa. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul ziska 3 met 50. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. A 16 er, depresion tropikal ti santre a anviron 195 kilomet o nor-ouest de Moris. Li pe elwagn dan enn direksion zeneral de lwest-sid-ouest lor enn vites 25 kilomet er. Mare ot demin 4 er 4 ek 16 er 18, mare bas 22 er 4 ek demin 10 er 34. Soley pou leve demin a 5 er 55. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.